di situ. Mengapa nama ni Siko? Bantu baru anda tak juang mah. Kemari long bunci. Ada nado masalah dah angkua. Ang hidup yang ada masalah taruh semua. Ang cari tolak kerabat apa? Ngosolah. Hari pagi urang babi dua tarui kamu aro rabab digesek cari tomaswa iko kisah tantang diri ambo matuane. Tu ceritaan lah. Spiderman mamanje batang pantai kakinya bangkak digigit de ulek bulu. Kok iyo carito kaden mulai angage dan piti ketek 5 ribu. Ndak bisa doh. Baawa angko sampilik karyang bana. Anak mancik mati tak sapi. Urang sampilik kuburannya sampi. Sampi lah. Dunia kok mah Apollo tu. Layang-layang warna-warni tadinya putus disembah kapatabang. Kok den sabui nasib den kini raso dioya. Dek gampo gadang matuane. Ba kau ang jadi oleh. Tapi hari gampo. Iya. Nandi bilang katiko tu tumpak kapado diri ambo. Sabananyo aden male menyabitkan kisah den kabakewaang. Batu. Soalnya muli waang ko agak ember. Kini den lah insaf. Oke lah. Dangakan dewa ang elo-elo jo talingo ang nan pakatu. Betul. Nandi sabui nandi baritokan sama suatu ambo menjadi PTT. PTT ko ako. Mbak au tawa angko indah update bana. PTT tu makasihnya pengangguran tingkat tinggi. Oke deh. Maalun sajo ambo hanya tamat S2. Hebat bah? Hebat apa kecewa angko. Tamat S2 tu tamat SMP muka suinya. Iya. Engkau desabui jadi ambo anak surang tongga babeliang ama ambo jando semanja ambo dalam kandungan. Sampai kini amak den masih single parent. Jomblo tu? Yoi. Apa penuh kama? Ko apa denan kawa ang tanyokan anak kanduang sebirang tulang ketiko amak den mengandung apa den mailang. Lampe puluh tahun lamonyo sampai kini tidak ada kabar berita. Antali di jua pak den tu kini antalanya gulung de ombak tsunami Aceh. Di Aceh tinggal dulu. Indah aden tinggal di Padang. Ndak nyambung penuh ke doma. Suko den lah. Nama ngecek muncul den mangawa ang ebo pulo. Hakmi mangayu. Yes, nice. Amak dan nyo tinggalkan dalam keadaan melarang. Kadang-kadang kami makan sekali sehari. Kadang acok kami puasa.
Samba meminta-minta kata tangga sebala, ba itu marasai duit kami ketika tu tapaso amak den. Karajo sebagai baby sister. Jua badak baby mak penuh. Ba awak angko siutak waang selemo sajo. Baby sister tu muka sweetnya tukang kasua anak lejale dewaang. Oh. Tu balik mak penuh. Hei, pada suatu hari ketika tu Aden sedang lalok lama bakarua di lantai. Tiba-tiba amak den majago anden ketika tu. Pono, jago pono. Aden indak namo jago juo. Nyosiram aden de amak den joyange. Baru aden tak jago ketika tu. Bunyi tu. Tapi bunyi angok. Oh iya. Kau nak barang dan tu lah mati dan ya sentiang ya. Bau nangok nago angok angma. Tapi aden baru jago lalok mak ba amak ko. Bakato amak den katikon tu anak baru di batang mangga. Duduk bajuntai mamakan bakwan. Duduk lawaang pono agak sabanta. Ado para lu nama katokan mai. Silakan mak. Daripada waang mamadek labua sajo. Idik samo jo musang. Siang lalok malam batanggang. Rancak lawaang cari karajo. Apa kerajuan yang kadang kerajuan mak? Eta sarawaang sajo, asakan halal, asakan waang indak menjual narkoba. Siap mak, kalau ba itu kece amak segera ambo laksanakan. Pada hari itu juo ambo barangkek dari rumah. Siap mandi lah ganti baju, ambo barangkek keluar rumah. Letak taletai, bak kacang majalang junjuang. Taletak talalai-lalai, bak anggang mamalik gunduang. Barangkek ambo dari rumah katikon tu. Tinggal dulu samantaro. Oi mandekan duang ambo mencari karaja. Nandi bilang semasa tu ambo cuba melamar sebagai karyawan depot air minum. Ambo langsung bosobok je onernya. Bakato ambo ketika tu kepada udanan punya depot air minum. Le bisa melamar kerja Skoda? Lai dia. Adik ni mau jadi apa? Driver? Sales? Atau kasir? Kalau driver tu apa tu dang? Driver tu karajo jemput antar galon membawa becak. Lai pandai awak mau becak. Oh kalau mau becak tu kecil deh awaknya tu dang. Acik le dengan syarat. Apa dang? Lain ndak ada waang riwayat mengidap penyakit sawan ayah. Oh lain ndak doda. Kalau apa den yo dulu kecil amak den. Kok iyo kakarajo waang disiko gaji yo keteknya dia. Gaji hanya 1.500 per galon. Karajo yo agak seketek bare. Jam 8 pagi waang lah mulai kerajo. Ale telok deh waang. Laida. Kok iyo waang serius kerajo desiko. Coba waang tes dulu training membawa becak.
De ambo samangek katiko tu becak langsung ambo engkong masak padi na orang gantiang pupuknya tampak di pamatang mesin hidup roda bagel yang basi kaki roda di belakang. Dari satu opor kado, dari dua opor katigo, itu kancang candonya becak, dek malang tasuonya diri ambo, baguluang buluang becak, dek ambo ke dalam banda, berang bos depot minum kambo katiko tu, les risang kerajoko. Kecang pandai ambo becak aja tuh dah angko becak ko. Sorry dah tangan ambo lama sabala. Maklum saja efek siap divaksin. Berapa kali vaksin Bono? Ala 5 kali dan divaksin deh. Itu mangkok badan den lama sabalai. Saraso dan kana struk ringan. Barek mah? Indak barek lai. Jangankan struk, soto pikap sajo barek de angma. Indak dibilang-bilang banang. Habi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan, abi bulan baganti tahun. Lampe tahun lamonyo ambo karajo di depot aye minum. Walau sakit pinggang ambo dek mangkek galon, tapi dan tetap karajo happy saja. Ala banyak pulau pelangganan dapat di ambo ketika tu. Ada pelanggan ambo surang banamu apa Mansur. Pas ketika tu ambo mantakan ayah galon ke rumahnya. Hari Minggu kalau ndak salah. Bakato apa Mansur tu kebake ambo. Kalau apa calik waang pono. Rajin nampak de apa karajo. Wah angko tipe pria pekerja keras nampaknya. Ledak mambo awak apa kompak. Kambang puluh dong dan de apa. Tapi dong lah kambang jo. Tahu saja apa aku main. Apa serius kok pono? Kok lain namu ang pono jadi menantu apa? Babini jo anak apa? Anak apa kok guru deang? Tapi inyo yo baru honor. Namunyo Angel. Lasarati urang nak bakandak kana apa koma. Tapi kasadonyo apa tula. Ndak suku apa dong. Tapi kalau Jawa ang pono. Apa setuju bana wa angko tipe minantu idaman apa yolah eba ako wa ang maraso baper sajo aden makasihnya bukan waang kalau waang kola expire dasar waang tubang tua bangka. Bakato ambo kapado apa Mansur de ambo ndaba ado pak antako de anak apa si Angel lain namanya jambo kalau itu tanang sajo lapono ambo nama hitam mamutiakan kalau ambo suku Angel tu pasti suku bakato ambo katiko tu cari contoh barang dulunya pak oke siapa takut. Itu kata Pak Mansur ketika tu kebake ambo main. Tunggu sabanta pono ambo panggiakan anak ambo. Angel, kabarnya sabanta? Iya papi.
Indak lama di antaronyo Angel tiba di hadapan ambo. Takajui ambo ketika tu tersiruk darah di dado. Ndak tangguang harumnya parfum Angel, babaun daun ruku-ruku. Angel basalam jo diri ambo. Bakatu apa Angel ketika tu iyo apa masuk. Rancaan apa kan? Iyo pak, rancaan anak apa? Sarupo bana jo bantu ikan lohan. Tapi kan guru deang. Iyo guru pak, tapi kan masih honor. Lamo-lamo kan jadi PNS deang. Bakato hati kecil den ketika tu. Batu juwo kece apa Mansur. Kalau si Angel nanti jadi PNS, tentunya hidup ambo sejahtera. Bangkit juwo ambo dari lembah kemiskinan Lata bayang di ambo kasanang. Bakato ambo katiko tuka Pak Mansur. Oke Pak, ambo setuju. Kau ba Angel, lain namo kau balaki Jopono. Itu kato Pak Mansur kanaknya si Angel. Terserah papi saja sih. Kalau oke kecek papi, Angel oke. Itu kato Angel kapado Pak Mansur. Kini tinggal dewa ang pono, briefing lawa ang jamaang. Kalau lah sese de amaang, capek ang konta aden. Boleh dan persiapkan untuk baralek waang di bulan mungkoy. Kalau sesuai pono, bulan besok waang dan paralean. Tapi dengan syarat pono. Apa tuh Pak? Kalau baja deang menikah jo anak dan si Angel, ayo ndak bisa ang tinggal di rumah Pak Kodo. Apa tuh Pak? Soalnya kamar di rumah ko lapano. Anak apa kan lah banyak pulo tinggal di rumahku. Entah kalau namo ang lalok di dapur. Oh yo ndak bisa do Pak lalok di dapur den. Beko den babaun asok pulo. Kalau ba itu kecewaan. Pandai-pandai uang nanti mangontrak. Kalau ba itu kece apa aden pulang dahulu lapa. Biar aden mengecek dulu jua mak den. Tapi sebelum aden pulang Pak, aden foto si Angel dulu. Aja Pak sekali foto Pak. Foto bertiga Wak, foto selfie. Jadilah kalau bak itu kecang pono. Oke siap-siap Pak. Cis. Oke Pak. Lah siap cando Angel ambo foto. Ambo barangke menuju pulang pas istirahat siang. Sesudah ambo foto Angel ambo pulang iyo ke rumah ambo. Langsung ambo tamu ya ma ambo katiko tu. Oh ya mak danga de ama. Ramba-ramba si kandudu. Di banda tolong iliakan. Danga de ama sambil duduk iko para lubana ambo katokan iko pantiang bana untuk masa depan den ma.
Dangakan de ama elok-elok mak. Ado pelanggan ambo mak inyo kamadu ambo babini jo anak inyo mak ba ade ama. Iko foto calon minantu ama mak. Mananga kato ambo tadi takaju ama ambo katiko tu. Koi pono danga dewa ang pono. Juapo anak urang kagya makan. Idu awak kini sajo sedang susah pono. Belanjo ang sajo indak lape dewa ang do pono. Tananglah sajo ama. Ado pao ado bati. Ado usao ado rasaki. Aden kalai mana buang mak sakete dari gaji dan kerajo de depot aye minum. Kok dibilang mak oi anaknyo apa tuh mak? Anak inyo tuh iyo guru tapi iyo masih honor mak. Bakato ama ambo katiko tuh kalau kare juat tiang ama menurut sajo. Tapi yo waang yo indah amak peralek kando. Indah baang do mak mungkin baralek sabala sajo. Deal kan mak? Deal. Itu kece amak den katiko tu. Langsung ambo telepon apa Mansur. Halo pak. Oke pak. Kece amak den. Bungkus. Bungkus baa kece angko pono. Emangnya anak dah do? Itu kece Pak Mansur. Setuju amak dan makasihnya pak. Oh mode tu. Oke lah pono bulan besok wa angka diperalekan pono. Amak ambola setuju. Keluarga Angel mbak itu pulang. Ambo mengundurkan diri ke rajo di depot aye minum. Tiba di hari nan dibuek jo tanggal nan ditentukan. Ambo baralek jo enjele. Bakot na ba undang awak? Maleden maundang waang makan waang tu sakula. Indak pulo ado maisi amplop. Beko tisu barale ang bawa pulo pulang ke rumah waang. Kareh mo. Lama nikah bojo Angel. Kami lah mulai hidup mandiri. Membina rumah tangga. Kami hidup mengontrak. Ambo coba buka usaha baru. Membuka barbershop. Maalun lai ado modal ambo tak kumpu wakatutu. Ambo salamo kerajo de depot aye minum. Buka pangke rambut matuane. Pada suatu hari ketika tu tibola surang pelanggan nio memotong rambut ketampe barbershop ambo. Bakato inyo kebake ambo ketika tu. Apa ke rambut cadang? Duduklah dia. Itu kece ambo ketika tu. Inyo lah duduk lambo kare iyo rambut inyo. Inyo lah duduk ambo lah mambiak guntiang. Ambo kare rambut inyo. Pas pulo babunyi telpon ambo ketika tu. Sambil mengecek di telpon ambo kare jo rambut inyo. Kiro takare talingonyo de ambo. Aduh sakit dah. Tak pandai udah kena rambut kau. Maaf dek ambo tadi kurang konsentrasi. Bakal tolak jatuh ke bake ambo ketika tu. Anak jadi kena rambut dah. Berang inyo ke bake ambo matuane. Hai sial bana hari ambo katiko tuwe.
Semenjak peristiwa yang naas itu, pelanggan barbershop ambo lah banyak nalari. Pangke rambut ambo lah mulai sepi. Pokok tamakan ambo lah bangkrut. Kontrak indah tabayi, usaha pangke ambo ditutui. Tapaso ambo menganggur. Setahun ambo sajak menikah jo Angel. Dape anak surang laki-laki. Ambo aja namanya Dodi, panggilan inyo iyo codoy. Semakin hari idui bertambah susah juga. Hidup kami nomaden. Tuh nomaden. Bau angko. Nomaden tuh hidup kami berpindah-pindah. Banyak piti mak penuh tuh. Bukan dek banyak piti. Kami pindah kontrakan karano indak tabaya kontrakan. Kami acok diusir de orang punya kontrakan. Nan Angel tarui menjadi guru honor juo. Tahun batuka musim baganti. Ala 10 tahun Angel menjadi guru honor. Akhirnya Angel lolos jadi PNS. Ndak tangguh sananya hati. Ambola tabayang hidup kasanang. Tapi apa nanta jadi meleset dari yo perkiraan. Semenjak Angel jadi PNS, inyo lah berubah iyo drastis. Antio sabanta pai ka salon, setiap sore inyo senam zumba. Ambo tinggal mengasuh anak saja, kok dilarang inyo berang-berang. Mangga udah larang dari ikut senam. Dan ikut senam supaya body dah rancak lah jalan udah. Itu kece Angel ketika tuh kabake ambo. Mancale Angel ikut latihan senam zumba. Taraga pulo ambo nio ikut fitness supaya parit dan sispek. Tiba ale pinggang den lah sakit. Piti den ndak ada pulo. Si Angel nak namu magi dan piti. Semanja Angel menerima gaji sertifikasi 100 gaji 3 balik. Lah banyak Angel berubah. Tio sabanta Angel meminta cerai. Dan pada suatu hari ketika tu inyo pai meninggalkan rumah. Inyo kapai ke rumah orang gae inyo. Inyo bawa anak ambo si codoy. Berkata Angel ketika tu. Dah untuk sementara kini wak pisarannya dulu dah. Itu kece Angel. Aden kamu urus surat cerai. Apa pisah saya wak lain? Barangke Angel ke rumah renggaeknya. Tinggal ambo surang saja. Sampai hati kau Angel. Habis manis sempah kau buang. Kau bagaikan kacang lupa kulitnya. Dia kata apa no? Itu nang kelama uang saja. Kawan-kawan tapi waang musuh dalam selimut. Dialah dan melompek saja. Angel, selamat tinggal. Jangan penuh. Saya sakit badan dena. Terlompek sebagai karya nih kira. Dan so kau jadi yang mati.